fan hyn yng nghornel y geifr, y geifr benw Angora sy'n cael ei berniadu ar hyn o bryd. Dyma Emma Davies, ti'n bod yn gwylio'r berniadu gyda fi o fy nachlog fi. Croeso aton ni unwaith o. Rai, ti'n bod yn cadw golwg ar y geifr yma. Os rhywbeth yn sefyll mas i ti, os unrhyw afer yn sefyll mas i ti o'r grŵp yma? So mae'r rai pen draw yr ring nawr, bydd hi mwy o seis na'r lleill. So bydd yr geifr ar diwedd fan hyn, mae llai o confirmation da hi. Yr geifr ble mae'r beirniad ar y pen dde fan hyn nawr. Ie. Bydd ddim mwy faint o confirmation da hi. So corff ddim mor fawr. Ie, so sy'n mynd i cadw'r corff. Mae fe'n dibynnu ar pa oedran ma'n nhw, achos ma'n nhw gallu bod yn unrhyw oedran o 2015 mlaen. So mae fe'n galed i beirniadu achos, wel, obviously chi'n beirniadu geifr o blynyddoedd wahanol. So mae rai mwy hen a lleill. Ond... Yeah. A pa mae'r anodd i wy i gael y cydbwysedd yna rhwng corff da a hefyd cadw'r cnif, cadw'r fflis yn safonol? Ti'n meddwl, yw'n anodd cael y cydbwysedd parfaith yna? Mae fe'n galed, ond os chi'n... Os obviously mae corff gwyd dan nhw, bydd nhw'n kind of yn rhoi... Bydd y mwyn dod mwy naturiol. So bydd y safon yn dod trwy ansawdd y corff, felly? Yeah. Os maen nhw ddim mor, os maen ansawdd ddim mor dda, bydd y mwyhau ddim yn tyfu mor dda a bydd ni eisiau. A fel un sy'n wedi dangos dy hunan ers blynyddau maith, achos mae'r teulu wrth gwrs ydych chi'n cadw geifr Angora. Faint sy'n gyda chi adre? Mae tua 40 nawr gytre. A cyn bod chi'n dod i'r rolau flin, i'r sioe fawr, pa fath o bethau chi'n neud i baratoi'r geifr? So, ni'n jyst yn completely roi golchi nhw. So mae'n rhaid cael yr hei i gyd mas o'r sio, mae hwnna'n job galed. Achos obviously pan ni'n dod i'r sioi wedyn, mae hwnna'n jyst yn llawn to. Achos mae'n jyst yn eistedd o ran y hei rac. Yn eistedd ac yn bita yn barod i gael ei beirniadu. Ie. A mae'r beirniad ar beth, mae wedi bod trwyddo'r hyn, sawl tro nawr. Pan bod i'n mynd trwyddo nhw unwaith eto yn ar ty? Mae'n jyst i bod yn siŵr, really. Mae'n rhaid bod ateb mae wedi dod iddo bod yn iawn. Obviously, mae rhaid i gallu bacal am beth mae wedi dweud a fod i'n 100% sure o beth mae wedi dewis wedyn ar y diwedd. Mae rhaid bod i'n dasg anodd iawn. Mae yn feirniad profiadol. Christine Brown o Swydd Efrog yw'r beirniad a mae wedi beirniadu sawl sioe fan hyn yng Nghymru. Wrth gwrs, mae wedi gwneud sioe Llambed, Aberystwyth, sioe'r Tair Sir yn Sir Benfro. Yeah. Ond ti beth yn gwybod beth sy'n y blaen? Tam bod ti'n troi lan ar y dydd, mae'n siŵr fel beirniad, a chwbl. Ie. Yeah. A mae perthnasau gael y ti yn y cylch yma heddi, fi'n clywed? Wes, mae chwar fi yn yr ynghedi, yn y dosbarth yma, draw yn y canol draf yna. Dy chwardi, a sydd mae'r chwardi sydd wedi cael ei gwaith o ddangos heddi, de? O, o'n i ddim eisiau gweithio yna, joc am byddai yn yr ring wedyn. Fyddi'n cael ei gwaith nes ymlaen. Ie, ie. Na fe, ond mae'r beirniad yn edrych fel sy'n wedi wneud i phenderfyniad. Christine Brown yn mynd tuag at y ddesg fyna ac yn cael y rosetiau oddi wrth y stiward. Dyma'r un coch yn cael ei estyn draw. Nawr, os gyda ti syniad, Emma, pwy sydd yn mynd i fynd â hi os ti syniad? O, Jeannie Cam sydd wedi ennill. Jeannie Cam wedi ennill a hi'n dod o Llachryd, Aberteifi. Yeah. Enw cyfarwydd iawn i chi, fi'n siŵr yn y cylchoedd y bora. Ail wedyn, teulu Rogers o Gomelan. Yn agos to ato ni. A chithe, endrydydd, eich teulu chi'n mynd ar tydi bobl. Da iawn, ffangio'n eich adeg mawr i fan. Congratulations to you. What's the magic recipe for getting such a good result in the first competition of the day? Well, it's taken a while. I've been doing it for 7 years, you know, and you gradually improve. It's a learning curve, I guess. Yeah. And did you expect such a good result this morning? No, not really. Not first. I was hoping for a rosette, but not a first prize. I'm really, really thrilled. Well, congratulations. Llongyfarchiadau a phob hwyl gyda'r gweddill. Thank you.